Inggih ida dané para pamiarsa, ring dija ja pada magenah, sané mangkin jagi nglantur aturang titiang basa basita terjemahan saking bahasa Bali nuju bahasa Indonesia. Kaping siki wénten basa basita sané kabaos kapakusara utawi kasumakuta. Bahasa keparané nika rahinané mangkin titiang kapitlas utawi kapislah nika patut diberi tanggung jawab artiné nika nggih. Kapakusara, kasumakuta, kapitlas, kapislah diberi tanggung jawab. Pun. Ané kaping kalih, tan padanangkara. Tan padanangkara nika sané baos kepara nadaksara. Dados nadaksara, dados tan padanangkara, tan padanangkara akéh nika, tan pasamandana, tan pajumuga, tan kandugi nika pateh nadaksara artiné. Sangkaning pranamya manah ngandap kasor nika. Nika terjemahannya dengan segala kerendahan hati. Kaya nika. Mangkin tulus mangkin. Sangkaning tulus manah titiang. Sangkaning adwaya cita. Sangkaning wairagya kayun. Nika patuh cara patuh nika sangkaning tulus manah titiang. Nika adwaya cita, angelung cita, adwaya cita, nika pateh nika. Sangkaning wairagya pasrah dados tulus. Sangkaning pasrah manah titiang, sangkaning tulus. Mangkin yéning maosang mangkin niki nak alih titiang ngorang demen cinta ring oka dué. Rauh titiang sakadi mangkin duaning tiang ngetut buri lampahipun pianak titiang ya tekocap sangkaning cinta, nah sampun cinta nggih nika. Rauh titiang sakadi mangkin wantah ngetut buri lampahipun pianak titiang ya tekocap. Kaliput dening rasa lulut kapitresnanipun. Saha kaiket dening satyeng sana semaya satyeng laki patibrata. Titiang anggenipun yayah rena sang sane maraga guru rupaka tan prasida munggelang kapitresnanipun pianak titiang ring oka due sane mapesengan niki, niki, niki. Yen irgamain titiang sakadi ipun mamargi ring tengahing tajeg surya kebus bara karasa, iriki kocapipun polih genah masayuban ring puri Ida Dane sareng sami. Ah, nika dados mangke bantang nika. Kan akeh nak maosang rauh titiang sakadi mangkin niki ja panak tiang orang demen. Nah, panak tiang ja orang cinta ring oka due. Nika basane tegeh nika. Lulut kapitresnanipun, kaiket dening satyeng sana semaya, satyeng laki patibrata. Tan prasida raris tiang munggelang kapitresnanipun. Oh, kenten dados bahasa. Inggih, sane mangkin duaning sampun galah kala desa Panamaya. Jagi nglantur raris atur-atur titiang. Titiang sampun polih peda ayak tangkil ring Ida Sang Adi Karana Pandita Luih Sang Maraga Sulinggih. Dahating pramaledang raris Ida mapaica warastuti ala ayuning dewasa. Nika emas pangandikan Ida sane anggen titiang gegulak sepat siku-siku. Malih tigang rahina ngawit mangkin, ya tekocap galah dahating mautama kalih rika titiang jagi ngamet oka due, sapisanan jagi malarapan antuk jejauman tipak bantal. Nah, nika bantang menika tipak ngambil nak istri, gitu. Singkat-singkat tiang nika nggih. Mangda uning manten gede-gede, oh, kengken nak ngambil nak istri, oh, kene bahasane orang demen kengken. Kengken nyambung, kan ketakone jak nak istri. Suba jani panak tiang pada tresna, pada adung tresna, sampun pada maduraksa, napi mangkin bebaosan nika sane wau nika.